En TikTok se hizo viral la cariñosa acción de la dueña de un perrito chihuahua, pues para evitar que comiera algo diferente a lo que deleitaba a la familia, le preparó unos tacos miniatura del mismo guisado. En el video se observa que la mujer separa unas tortillas y las corta en pequeños círculos para ponerlos en una sartén con aceite para darle más sabor. Después toma el guisado de carne y lo coloca en las tortillas miniatura. Finalmente decoró la deliciosa comida con lechuga y la colocó en un plato. La mujer agarró los 3 taquitos miniatura que preparó en el plato y caminó con ellos para llevárselo a su perro chihuahua, una pequeña mascota de color blanco con manchas negras, que ya se saboreaba los deliciosos antojitos mexicanos.